محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الناظم رحمه الله تعالى: ليث جريء، ما كنا، ليث جريء، غيث مريء، غوث بريء من كل زان. ليث, a ti faren na jarinta yigo ɲa, جريء, a sake sake ŋa. A sake sake. Yo. الجرأة, sakoye ɲaane. Yo xa, différence be ga do الشجاعة naxa ŋa. الجرأة, i ga ta ken da ŋa نادر الشجاعة. Sakoye be, a me gama gabo. A me gama gabo. جريء. غيث, xumarinde ɲaana xadi, an ŋa soro kon xada ŋa falle, nanti, awa, sugano guluwu nga benniya. Sugano, xasatan sere be ni ga sugunu na annabi ginne ntiga, na guluwu nga be ga be ni ya na. Yo, guluwu ke kunga, wona taxandini taxandi xoro filliya. Taxandi bane be. أحسن المخرج illa ga sitena da. Mana, bagura xa sirera ga site digami, site digami ke. Mana, wala, fasarni fasarnde be, a ga siro. Wonta xa hatajini, giya bure be ga digame ke wona ke wutu. Ma kempe. Bon. Lakin wona si walla si ndana nganda ken toxono ayam. Guluwu be, an ga na moxo su dabari, an ga na tafsir wajhu su wutu. Ala ga tafsiro. A ga ma ɲa. Ko nanti, إن من جودك الدنيا وضرتها. Duna do lahara, bawo duna di teyne. Lahara yani, girma mudu fonan sira ko. ومن علمك علم اللوح والقلم. Lawhul Mahfuz tuwaxun do qalamul qudra tuwaxun, giranke Muhammad tuwaxun. Ani ke fasar no moxo tare ya. Allah ga tinan burdangumen ŋa, ni diga mañanten ko ŋa, ko tinan buru, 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 buru. Yo, kelle xay sendi, wona bayanu ɲa dabari, tullab al ilmi ninda na kuŋi da, ke digame fahante. Ke digame fahante. Ken na guluwu ɲa guluwu be, a mañante ɲa gani. Awa, ke ɲani, ala, gaysun kamma taxiye ɲani. Kamma taxiye ɲani. A da nabi xawarannaxu kamma taxiye ŋa. Mari on nafa duron kamme. Yo, an ŋa tu mari un kalima ke kundu sasa. Ari o maxa dingira gaboya. Awa, har Qur'an ke mena xonga. هنيئا مريئا. Mana yigandi be an ga kitana yiga. Fiye silli kamma aljanna. An na kita. Awa, bismillah nden kamma. Bismillah nden mana nga yigene serenda gana ndanga. Moda yiga de bismillah de yere nan kanya, nan nya yere kin kaji me afori ila akhir. Man gandu kuta yiga. Awa, tahni Allah barna nga yiga nden kamma daga. Mari ni yigande be. To ya suga gari nda batenya. Gundege, gunne bange dege ntay, awa, xaxante sufini da batenga, buturambi ntari nda batenga, nuxudun ŋure ntari nda batenga, nuxudun kutu ntari nda batenga, ila akhiri. Kamma taga ya, nga ko kammu ni boni ga, ga bono ndindi ni. Yo, o gana te gaysun mari, on nan tan da bini mena kamma taga ya ɲayi. Mari on, wona fasarni wa, nafa duron da kamma. Ken kammena, awa, nafa duro n kammene. Yo. Mari, lasri ŋa Arabu xanne ŋa giri mara aya. مرأت الأرض. Ala silingi kene. مرأت الأرض فهي مريئة. مريئة. Yani, ɲiɲen ŋa, kammen ŋa na faxayi, a ga na buju, a ga siro. An ga fofo har ko be da do tanga. An ga na yille bakka so bito fili bito sikka na ɲa ko. An na ɲa ga, mana ɲiɲe ke a ga siro. Ma kundu ɲa ga. Yo. Tayyib. Ghawsun fanfandana ɲa. Al ghawsu, fanfandana ɲa ta digenga ba. Min aghasa, yughisu, ighasatan. Al ghawsu, fanfandana ɲa ni, bari'un. Ye kendere, o ga na faren ɲa fanfandana. Fanfandana nan Allah ya subhanahu azza wa jalla. Al istighatha, yala wa daga na ba wona annabi ɲimmen kiri, nan ta annabi ɲimmen no fanpa ba. Mana daga ta xaburo ni xada be nan daga kisi ma xida nan ta xatan pa ba kammen konti, o fanpa ba, awa, koringa bo, kirizinga bo, ila akhiri. La yajuz. Idan a ga na ki ko nan ta annabi daga gawso. Wona fasarini ya nan ta wureniya, annahu huwa sabab al-ghawth. Ma kaza. Aya ni Allah fanfanden sababu. Bawoni a do risala kebe ga, a do farin naxu kebe ga, ribe ga na ken farin naxu ba, tangan Allah ɲa ga Allah nan papa. Idan, kelle xedi, wara itina nabi ɲimme ke aya na, Allah fanfanden sababu nga ko mundanga. Bari'un, a barinten ni min kulli dami, gelli, awa, haybe yesu. Haybe ye wo, haybe ye nta annabi ɲimme ke. Hadin, je sundana ɲana annabi ke, annabi ɲimme ke yi. Aminun, dunta ɲana. Yo, annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam, hadin, dunta ɲana ke, je sundana ɲana, aminun, dunta ɲana. Annabi alayhi salatu wassalam aminun ala risala, dunta ɲana farina hukke, kamma la farina hukke de kine ada timmanten do kamte. Ama fo kafay, ama fo bagay. Wa ala ma baynahu wa bayna Allah. Annabi ma toxo ta nanti ken annabi ɲimme ɲa yi ta, awa, hari, awa, i gundo nga ma siwo. Kebe ga annabi do annabi ɲimme, Allah da ha subhanahu wa ta'ala ɲa duntene, a di kebe ga do soro naxanga, a ɲa ken xa kamma duntene. Ken ɲan sigi, awa, kattal farina ko ngari ne, makkan ko ɲa ko la sadiqul amin. Sadiqul amin. Naam. Hisnun, annabi ɲimme ke, sallallahu alaihi wasallam, tangado ɲani, hasinun, ya, tangandana gari. Annabi ɲimme ke, men hisnu ya, hisnu na manne, hisnu ɲani ga tu fume danga forteresse. Français ni na la forteresse. Mana debun ga ga ɲana, awa, taga ko wuron taga na debun karunga, pour kurunga na gisella ga ko ni wono. Ganni ganni nga debi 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 gajaŋu nga ni ɲaana debu be ni. An na ɲi wo raxa baane ya ne, debe ke bugu raxa baane ya ne. Kute ke su, an na famu, ina jaqiya. Wa har jamanu ku yere, debu, i na kuni no goni faga ɲa kundo nga debe, jamane, pari no ko ke sasa, ganni debu ne. Kundo ke. Ken bire an ga na giri ke, o bere di yebi o ga sasa. An ga an tele mo mas. Gunne ɲa ni naxa. An na famu. Gunne ɲa ni naxa, i ga golɲaŋa, i ga golɲaŋa, xonu ku, i ga do kuɲa kara na sura kunta kunda ina, ni sagani, na senni, na songa, dangi, dangi, ni kamo, tangi, ni wara, ni xona. Yo, ken bire, an ga na no kuni de, i ga to ko porte parine. An na famu, roro gondo, buguro ko ɲani. Roro gondo, buguro ko ɲani. Yo, wuro nga na ro, ni ta ki, ni muni. Yo, ha, kuni, geli, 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 kun dingiro, ni dingiro, ya, diga, xasa, xasa, ɲani. Gajaŋu ŋa na ɲa, sigumu lantorono, sigumu lantorono debe noxo ŋa tini kuncu, noxo bane nonta, kaga na no ŋuni ta xa debe. Kaga ma non kita, xa ma debe. Idan, in kenya kala al-hisnu. A jam'u ni al-husun. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum. Jam'u al-hisn. Taga xoro be ni gi taga na debun pallenga. Serera gantoro ni noxo ŋa ira simmananti, Yahudiya ni kuda simmananti dan kun taga xoro, kulla sikki min Allah, min Allah shay'a. Nanti kulla sikki do Allah na kan har ko, ko mane yayi. Idan annabi na tanga do ɲani. Hisnun tanga do ɲani ko tage nga da den tangana. Hasinun tangandana gani. Hasinun kunga wajhuni fillira wanyana o dangana de luganga. Gana limo dan wona hasinu risi, hadi fa'ilun lahin. Gana limo do na su maf'ulun lahin. Hasinun, Allah ga da yi matanga. A kenga awa komun tangana. Bana tanga do, a ken tanga do ken manne. Tanga do ken sankunta hunni. A tanga do kene, yani, ga soron tanga na sankunta kundo jahannaba ado kunta hasinun ay mutangante. Kene maf'ulun lahu. Ma ken be. Naam. Hasinun tangandana gani, no wara ibni sigatul fa'il qadim. Yo. Tanga do ɲaana Nabi ɲimme ke ya hasinun, ko mun tanganda na gani bakka jahannaba. Ba ken gebe ŋo maxa luga ke noxo ŋa, fa'ilu wajhu ke, a ga ri ni fa'ilu ŋa, na famu a na ri maf'ul lahu. Naam. Hisnun hasinun. Hablun matinun, katte ɲaana tendente ŋa ni bila nfisamin. Ha? A ga nta kutine. Birenu xa da wari, baytanka dangin to ku noxo ŋa, a da kutiye ke ko moxo tana ya, bilan suran. Alin suran. Maten be ba. Ti jahun azimun majdun samimu, judun amimun bilan surami. Yere, a ti bilan fisami. Al-insiram wal infisam, i su wure ni kutiye ɲa. Ti bakka me wure ya. Yo, wali hada ŋa su, ke ku ga fanna ke be xaraŋa, usul fiqh ke be ga xaraŋa, hada al-kawkab as-sati'. Bahsun ga dabari, yogoni kite suwanu noxo ŋa nanti mutaradifun ta. Ko, o ga tini, ewa, mana, ko tun pilli su don do mana bane, yogoni kun koni, lugangumun noxo ŋa gel daw, i kun tanta. Yo, yere ko do mana be, nta mulla na do ken bahsu, ken bahsu na. Yere ko do mana be, kan mulla yere, an na famu a nanti, yere ko do mana be, yere ko do a nanti, ko tun pilli su ga na do fi bane mbatte ŋa su, manga di bane su ga do mana, hara ga na ɲa mana le mani kurumbaya, ma hada gara ga do ndi, ko te ke no ŋa na ni, yere ko te bane da ga. Al-infisam, a ken al-insiram, ken kutiye ɲa, kat. Ponna ɲeme, insaram. Koy, amma wori nan gabaya kongo, waxati ni ŋa. Ay nati, al-amul munsarim. Sine kutunte, kan ko sine ke daga dango wata. A kuti ma kuti. Ko mo to ga falle. Amma al-infisam, a ten ko comme so ni ko nga tin ko be daga bonte ɲa, sunnan bonte. Sunnan kuti hatta, a da nan bonte imbana ba. A xasi bonte. Ha? Iyo, katte ma foto ko be fillo, ko be yikante ɲan. Ko yikante ɲa gana wote bakka me bonte ɲan. Irame ŋa bonte ne. Gese ŋa bonte ne, katte ŋa bonte ne. Ma kundum be ba. Amma wori dinan kay bonte ne. Dina. A kay bonte ne, bawlo dinan ka. Arkanu ni ɲaanay, gombonŋu ɲaana no koy ga tapini may. An ga na gombon baane ŋara. An ga na gombon baane wara a na bonte. Gombon ku xanta baane, gombon yogo ni ken ko na so a bonte do du waten do baane. A ken ga na bonte baane tan kutu kutu a bonte do du waten ko salle. Ma gende. Bon, yogo ni xa wadu, inta su bonte no non do no ŋa, xayne bonte no fonde fonde ya. Ini bonte no fonde fonde ya. Arkan ni yogo ni ranga da kul yebe yebe le yogo ban tan dangi ni kunga. Fonde fonde anga jofe no kutu xa. Iyo, ke ɲa ni infisamu ke na, wa ke ɲa ni. Ke ɲa na mara da, a da kendo, a do katte ɲa ko. Ma ke. Infisamu ke, insiramu ke judun amimun bila insiram. A da do fonnan tira ku ɲa ko. Fonnan tira ku ta kutini yera katte ta, an ta bonte. نائم مداه هام نداه. مول عداه حد الحطام. نائم مداه. Saren ken palla tiɲen. Saren ken ba. Ala tiɲen. مداه في العلم وفي الكرم والجود والعبودية والصلاح والسخاء. Saren عليه الصلاة والسلام. A xenta fofo yande, ko nan kira xuɲana ba, Allah koma xuɲana ba. Saren ken palla tiɲen. Allah, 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 Allah tiɲen. Yo. هام الندى. Saren ŋa ko nan kira xunna gujana ya. A ko nan kira xunna gujini. مول عداه. يعني, ike مول اسم الفاعل يعني, a مفعول يعني حد الحصان. مول حد الحسام، حصان عفوا بالضم. حد الحسام، kafan nene. الحد، حد السيف، an ga na mugu bana, awre na manne. Kafan nene. Kafan nene bisindana ni عداه xonno. Matu magara fa. Ardi ga me gedo. Kafan an, kafan nene bisindini, ha? I xonno. Wa xare ra xawari, نداه، مداه، عداه. Junasullah ko ɲani ra. Matu magara mu. Bira no ma giri jinasu lahiq ŋa ba. Ha? Jinasu, yani, mudari o sungo. Ken ke ni, xotu be ni su ga na bano, waznu ŋa, xoti bane, harfu bane, a ga sante ni noxo ŋa. Yo. Amma jinasu lahiq, a ken ni xotu be ni, i su ga bana waznu ŋa, mais i xotu nta bana ma xoti legere ke bana nta i su ga bano ne. Madahu, nadahu, idahu. ذو المعجزات المبينات، nke xalle ke ma. Ha? Aywa, khairun, inshallah. Allah ga na fami.